Walay tawos kalibutang way problemang gidala. Sabay sa agos pagpaano dayo lang yun padala. Kay maghimo tag salida nga mahimong babala. Nga ang istoryas kinabuhi nagdipindis kadala. Maong kutob sa madala, sige alik direk tatapok. Aron di ta masamok, di patapok ug nay katok kay ikaso ug maglabok. Nay atraso, nay mag-amok, di maumay, di malatok. Kay solido, di malapok. Nakigpisog, nakigbatok, nakig-away, nakigdumog, makigbunog, ganing linog, bisag lunok pa nagsunog. Ang kangilgi kwa kapiog, sa tawingig na liog. Atong tingog mo'y nahimo, nga iwag ganing kangiog. Masungak man sa pakigilog, pagdungag lang og pailog. Pakisama ang sandata, walay nadag, puro iso. Na eleksyon sa tong gidangat, may rasang nagkahimamat. Bay pinanggatas Ginoo, ayaw kalibot, pasalamat. Thank you for sunshine.